Kembabazi Ruth orkansara wo mu Rukagwa Kicwamba omuri Rubirizi district niwari kuhigwa bundunuma bwayuma yo kutekatekwaho kuba yagwerire mu Cementa Monique w'emyaka 20 omutura wa Kyambuzi akamusyaho buhuta ahamisho ababiri aba nikigamba ngo babire nibarwanira omushaija akayeserekera n'ushwa wa muhanda yakwatira wo muhanda yakanchira okuntara kizazire mpaya yafraka n'ejaketi kansara witu w'abacyara ayakubere natu kansoringa nwakozere kintu kitero mwana muto twebwe twasasa munonga ntwenda government tuyambe omutoronero yamukwatire emuto mu nkomo nibwa nishasha munonga nalyo nabya butara abana bo mwana wanje bali babona omwana wanje ina abana babiri nanyina abana babiri abana bitu batwasiga mu bwerere bali babona ito tubyo marwari tutera kunsuma ntunyegera konga kansara alera lya butara kashoka twewaniraho ngo akoleki aine sente zewe na atiremwa yaza kutinyaga orukure byo kwerinda mu district ya Rubirizi ajumirire kikorwa iki kandi najangunya kutekatekwaho ariyo nahigwa. This is a criminal case konka ebyo byona bikorete kinte cyo bwamaraye nabwo cyo abashija nyakitu twerindo bwamaraye aboko bwamaraye nibuza kutushenyera maka kandi nimwe abakazi hagire kinte cyaba umureke kutware biragira umunga tinyene nko kuri kuchimanya abatura hamwe n'abanyabuzare bakihutazwa nabashaba polisi okora kusyaho kwata Kembabazi Ruth okiburiza misho Gashakwa Onesimus Nyanabo.